السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين. صدق الله العظيم. Al-Mukarramun, para kiai, para ustad, para pinisepuh, tokoh masyarakat yang kami hormati, wabil khusus Ustad atau Kiai Samsul Arifin sè rabu bâdâ ka'dinto. Kemudian kiai-kiai yang lain yang tidak sempat kami sebutkan nama-namanya, tetapi tidak mengurangi rasa hormat kepada beliau-beliau. Bapak Lurah yang kami hormati, hadirin hadirat, muslimin muslimat sadhâjâ sè moghâ-moghâ samè-samè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ghi' semangat, Bu? Ongghuwân? Ngajhi ongghu ka'dinto? Alhamdulillah. Kira-kira kowat mon 3 jam polè? Sampè' kol 12? Kowat ènggi? Alhamdulillah. Panjhennengngan paanteng ka'ento kèng kaulâ molèya kaadâ'. Para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, malem ka'dinto kaulâ sareng panjhennengngan bisa rabu è majelis ka'dinto. Malem ka'dinto kaulâ sareng panjhennengngan bisa rabu è majelis ka'dinto dalam rangka bersama-sama memperingati hari lahirèpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ rabuna kaulâ panjhennengngan kabbhi ka'dinto bisa nambâ'âna mahabbah, rasa cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bân moghâ-moghâ Rasulullah ghi cinta ka kaulâ panjhennengngan, akhirnya kaulâ panjhennengngan akan mendapatkan syafaat dari beliau. Amin ya rabbal alamin. Para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, terros terrang acarèta'a kaadâ' ka'dinto. Kaulâ nèka manabi è Manglè ongghuna mungkin panjhennengngan kalau daerah Tanjung ghi' belum kenal. Tapè kaulâ mon Manglè bagian Krajan ka'dinto, kaulâ ghâdhuwân pangajiân, pangajiân rutin setiap Kemmis Legi. È ka'dissa', è dhâlemma Ustad Samsul. Makana Ustad Samsul ka'dinto pas ngobungè kaulâ, ngonjhâng kaulâ sareng panitia ka'dinto, ka'dinto mungkin ampon kennal. Dhâbuna na'-kana' mangkèn sanèka, para ibu. Dhâddhi orèng jârèya mon ngonjhâng pangajiân, jhâ'ân kodhu nyarè kiyaè, salaèn andi' èlmo, kodhu andi' pangalaman. Èlmo tok ta' cokop, pangalaman tok ta' cokop. Dhâddhi èlmo sareng pangalaman. Ma'nana napa? Sanèka, manabi kaulâ panjhennengngan ngonjhânga kiyaè sopajâ nerrangngaghi masalah hajji, ka'dinto kodhu nyarè kiyaè sè ampon pernah hajji, walaupun hajjinya sekalian. Manabi kaulâ panjhennengngan terro nyarè kiyaè soro nerrangngaghi masalah pernikahan, ghi sanèka, kodhu nyarè kiyaè sè ampon pernah nikah, walaupun nikana sekalian. Mon soro nerrangngaghi masalah sonnat misalnya, ghi sanèka, kodhu nyarè kiyaè sè ampon pernah sonnat, walaupun sonnatta satu kali. Mon du kalè ta' onèng kaulâ ghânèka. Sè palèng rèpot ka'dinto, para ibu, mon orèng ka'dinto nyarè kiyaè soro nerrangngaghi masalah kematian, nèka kodhu nyarè kiyaè sè ampon pernah. Mon ma' soro matè kiyaè nèka itu. Ka'dinto, ka'dinto santai dhimèn. Polana kaulâ bagian lem-malem ka'dinto pon. Mon sè pertama nyaman, ghi. Bagian lem-malem ka'dinto biyasana cellep, katondhu, lapar, ghi, pelka', padâ-bâdâ. Dhâddhi mon ta' ehibur kaadâ', ta' aghellâ' kaadâ', ka'dinto bahaya, ya. Lah, para rabu kaulâ panjhennengngan serrèng mèreng ayat, ka'dinto maso' ka isi ka'dinto. Kaulâ panjhennengngan serrèng mèreng ayat, ayat ghellâ' ampon disampaikan oleh Pak Lurah. Kèng èolangana bi' kaulâ. Malè jân teppa'na. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Alhamdulillah. Ayat ka'dinto para rabu sabâgiyân ampon èterrangaghi sareng Habib. Napa maksudnya? Jhâ' manossa orèng Islam ka'dinto menterro salamet odi'en dhunnya ngantos ka akhèrat, sè èconto coma sèttong, èngghi ka'dinto Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapè para rabu perlu disampaikan, nyonto Rasulullah ka'dinto bâdâ èlmona. Ta' sabhârângan orang mencontoh orang ka'dinto ada ilmunya, ada pengetahuannya. Manabi nyonto Rasulullah, dâ' remma èlmona? Sanèka. Nèka bukka'a mangkèn ghulâ. Dâ' remma. Manossa ka'dinto para rabu melihat Rasulullah ta' samè kalabân memandang orang biasa. Manabi orèng biyasa ka'dinto pangkaddhâ sèttong, basyariyah namanya. Kaulâ panjhennengngan ka'dinto kabbhi namanya basyariyah, yaitu kemanusiaan. Tapè manabi Rasulullah pangkaddhâ duwâ'. Beliau basyariyah, kemanusiaan, tapi sekaligus kenabian, yaitu seorang nabi. Mèlana mon bâdâ ayat soro conto Rasulullah, kodhu jelas sè èconto sè ka'emma, nabina napa manossana, kemanusiaannya atau kenabiannya, ka'dinto kodhu jelas. Mon nèka ampon jelas, insyaallah bahas panyaman. Torè tanya'aghina mangkèn ka kaulâ panjhennengngan, sè èconto nèka kenabian napa kemanusiaan? Napa? Kodhu jelas, ghi? Pon èjellassaghi bi' kaulâ. Sè èconto kemanusiaan. Anapa? Manabi kenabian ta' bisa èconto. Tekka' pon èpaksa orèng soro nyonto, ta' kèra kowat. Pon ècontoaghina bi' kaulâ. Kowat napa bhunten, insyaallah ta' kèra kowat. Conto, misalnya Nabi Isa, jhâ' Nabi Muhammad dhimèn. Nabi Isa ka'dinto para rabu mukjizatnya bânnya'. Mukjizat ka'dinto kenabian, ta' bisa èconto. Nabi Isa kan bânnya', sèttong. Nabi Isa ka'dinto bisa maodi' orèng matè. Ta' bisa èconto kan to. Dhâddhi mon bâdâ orèng matè, bi' Nabi Isa terro paodi'a, "Ya rajul, qum bi idznillah." Jâgâ bâ'na, odi' bhâi. Jâgâ ka'dinto, Pak. Lah nèka mon èbâghi ka orèng bahaya. Insyaallah pas ta' bu-ambu neng kobhurân kènè, Pak. Èngghi, Pak, nennang paodi' orèng, nennang madâ. Ta' bisa, kenapa? Nggak kuat. Nabi Isa ka'dinto andi' polè manabi bâdâ orèng sakè', sapa bisa? Sakè' napa bisa? Èserrep cet, odi' langsung jâgâ. Nah, termasuk sè nomer tello' ka'dinto, para rabu. Nabi Isa ka'dinto bisa onèng kalabân sè èmassa' tatangghâna. Dhâddhi, mon Nabi Isa bâdâ ka'anto, tatangghâna bâdâ 100, onèng kabbhi. Oh, rèya soto, rè. Oh, rèya rendang. Oh, rèya satè. Oh, nèka onèng kabbhi. Lah, mukjizat kadhi ka'dinto, para rabu, kan ènga'an ghâmpang. Tapè mon èbâghi manossa, ta' kèra kowat. Pon, misalnya èbâghi manossa, èbâghi ka ustad. Ustadda kaulâ. Jhâ' orèng laèn. Ustadda kaulâ, "Ustad, ghi bi' Ghustè Allah, bâ'na èberri'na mukjizat bisa tao sè èmassa' ka tatangghâna." Bi' tatangghâna. Nèka dhi' nabi, kèng èbâghi ka ustad, ta' kellar. Kaulâ mon pas andi' nga' ghânèka bisa onèng bahaya, kaulâ èonjhâng orèng. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Iyâ. Yâ, bâdâ apa?" "Anu, Ustad, lagghu' panjhennengngan entar ka compo'." "Bâdâ napa?" "Bâdâ salameddhân." "Salameddhân napa?" "Nyèbu arèna èbhu kaulâ." "Oh, èngghi pon. Bilâ?" "Lastarè maghrib." Langsung berangkat kaulâ. Lastarè maghrib berangkat. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Langsung dâteng. Teng. Marèna sè kalowar soto. Mon soto tahlil ta' osa jhâng-lanjhâng. Arapa polana? Palèng ko' ajâmma pès-tèpès polana. Ta' osa jhâng-lanjhâng, cokop la ilaha illallah 15 bâghi, insyaallah 10 mennit lobâr bi' dhâ'âr kènè. Masyaallah. Kenapa? Karena arebbhâ pèra' soto. Kaulâ èonjhâng polè, rèng soghi sè nyonto. Bilâ? Lastarè maghrib, berangkat, jrek, teng, langsung prasmanan. Wuh, mon prasmanan tahlil kodhu bâk lanjhâng rèya. Akhir la ilaha illallah ngala' 350, ngantang marè maghrib sampè' kol 9 ghi' buru marè. Anapa polana? Harapannya ollè prasmanan. Ta' kellar mamanossa. Nèka termasuk kenabian, para rabu, perlu disampaikan, nabi ka'dinto kodhu ghânteng. Mangkana mon bâdâ orèng ta' ghântheng ngako nabi, ndak dapat nominasi, pon. Ta' bisa. Nabi nèka kodhu ghântheng jhâ' ghântheng. Kabbhi nabi ka'dinto ghântheng. Malah apalagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba è dâlem, anu, dâlem du'a, "Fauqan nabiyyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmi wala karami." Kanjeng Nabi ka'dinto, Bu, di seluruh aspeknya itu melebihi nabi-nabi yang lain. Gantengnya, sehatnya, fisiknya, pinternya, alimnya, kabbhi termasuk ghântengnga. Napa polè? Mèlana dhimèn ka'dinto para rabu, bâdâ orèng ngako nabbhi. Pernah mèreng panjhennengngan, ibu-ibu pernah mèreng ka'dinto. È Bogor dhimèn bâdâ orèng ngako nabbhi, asmana Musaddiq. Pernah mèreng? Beberapa tahun yang lalu pernah mèreng. Lah ka'dinto para rabu, ma' cè' pèdhina ngako nabbhi, kan. Dan akhir ka'dinto èentarè bi' sebagian kiai-kiai dari Jember entar ka sapa sih? Enga' sapa Musaddiq ma' bângal ngako nabbhi ka'dinto. Èentarè dâpa' kassa'. Sampè' kassa' para rabu, masya Allah ka'dinto. Sampè' ka'dissa' pas ètegghu Musaddiq. Kiai-kiai ka'dinto ghi ta' nèngghu apa dapat wahyu, apa mukjizat, bhunten. Cuma dilihat gantengnya. Kenapa? Dibandingkan dengan tiba yang ada itu. Sifat-sifat Rasulullah. Salah satunya, Rasulullah mon sè asli ka'dinto, pangapora, pangapora. Èlong ka'dinto enga' huruf alif. Mancung, bersè, bhâghus. Ternyata Musaddiq ka'dinto ta' huruf alif. Èlong enga' huruf ba, kan. Dhâddhi rajâ majegger sanèka ma' ngako nabbhi, mèyan. Naudzubillahi min dzalik. Kenapa? Kenabiyan ta' kèngèng èconto, ta' bhâkal bisa manossa ngako kenabiyan. Napana Kanjeng Nabi yang harus dicontoh? Kanjeng Nabi ka'dinto yang harus dicontoh adalah kemanusiaannya. Nah, ini yang perlu dijelaskan. Oke, mon kemanusiaan, Kanjeng Nabi ka'dinto kodhu èconto. Misalnya, misalnya. Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu, pangapora, pangapora. Orèng ka'dinto manusia adalah paling tekun beribadah. Lah ka'dinto basyariyah, kemanusiaan. Ka'dinto orèng Islam ghi kodhu noro' Kanjeng Nabi, napa? Kodhu tekun ibadahna. Conto misalnya bhâjâng, Kanjeng Nabi nèka manabi solat, manabi solat pertama di awal waktu. Sè nomer dua, pasti solat berjamaah. Sobung sejarah Kanjeng Nabi menyatakan Nabi pas solat dhibi'ân ta' pernah. Tepat di awal waktu, bân solat berjamaah ka'dinto Kanjeng Nabi. Dhâddhi solat tekun cè' tekunna. Orèng Islam kodhu nèro ka'dinto. Insyaallah masyarakat Tanjung samè sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin ka'dinto. Kodhu tekun. Jhâ' sampè' kaulâ panjhennengngan mon ngoca' nèro Kanjeng Nabi, ènthèng ka bhâjângnga, napa polè, naudzubillah, bângal meninggalkan solat, naudzubillahi min dzalik. Kadhâng-kadhâng kan bâdâ orèng, mon soro abhâjâng alasan malolo. Sangkèng serrèngnga alasan sampè' andi' nyanyian dhibi'. Dâ' remma nyanyianna, Bu? Subuh, kesiangan, duhur, sibuk pekerjaan, asar, di perjalanan, maghrib, kecapean, isya, ketiduran, tompes ta' abhâjâng sakalè, bâr. Naudzubillahi min dzalik. Bâdâ sè nga' nèka ka'dinto? Bâdâ? Oh, sobung, insyaallah sobung, ghi pon. Nèka nyanyian sè kona, mènta sè anyar? Mènta sè anyar? Subuh lari maraton, duhur pergi ke salon, asar main badminton, maghrib lihat sinetron, isya main handphone, masuk kubur kena smackdown. Tompes polè, bân. Naudzubillahi min dzalik. Mènta nyanyian sè Madhurâ? Dina ètorot napa wong malem nèka, pon. Nyanyi terros nèka, pon. Mènta sè Madhurâ? Subuh alasan tako', duhur entar mellè jhuko', asar ngoca' ta' andi' songko', maghrib matotok roko', isya tèdung malek. Dina, bân. Malekko', malekko', bân. Naudzubillahi min dzalik. Insyaallah, tapè insyaallah. Anapa para rabu ma' nèro Kanjeng Nabi nèka pertama tentang ibadahnya, khususnya salatnya. Kenapa? Sebab karena ongghuna paghi' kaulâ panjhennengngan ka'dinto yang akan membela kaulâ panjhennengngan, sè abhilâ'â kaulâ panjhennengngan paghi' è akhèrat, è kobhurân, ka'dinto bukan siapa-siapa, tapi adalah ibadahna kaulâ masing-masing. Ibadana ajunan sadhâjâ ka'dinto sè bhâkal abhilâ kaulâ panjhennengngan. Mèlana bâdâ sèttong hadis, Kanjeng Nabi adhâbu, "Paghi' manossa jârèya, Cong, mon rèng Islam ampon sèdhâ, ampon dâpa' ka omor, mon ca'na kana' mangkèn sudah terbujur kaku di atas ranjang, maka bâdâ sèttong peristiwa." Napa peristiwanya? Mayyit ka'dinto bhâkal pamitan. Pamitan kepada siapa? Kepada tiga hal. Pertama, pamitan ka dhunnyana. Kaulâ panjhennengngan paghi'. Sè nomer duwâ', pamitan ka kalowargana. Sè nomer tello', pamitan ka solatta sè ghellâ' ka'dinto. Mangkana mon ta' nèrona Kanjeng Nabi, èman ka'dinto. Dâ' remma pamitan, mayyit ka'dinto ngoca', "Ki, jasadnya sudah terbujur kaku," kèng errohna ngoca'. Napa ca'na mayyit? Pamitan sè pertama, dhâbuna Kanjeng Nabi, ngoca' ka dhunnyana, "Wahai harta, Begitu cintanya aku kepadamu harta, karena cintaku kepadamu harta, sehingga aku tidak pernah kenal siang malam panas hujan, aku selalu mencari kamu, bân nompo' bâ'en. Maka setelah aku terbujur kaku seperti ini, apa yang akan kamu berikan kepadaku?" Subhanallah, dhunnyana kaulâ panjhennengngan langsung ngomong. Apa omongnga dhunnya? "Eh, mayyit, saporana mayyit. Bâ'en satèya la matè. Mon bâ'en ghi' odi', saya siap selalu nempel sama kamu." Mangkana dhunnya ka'dinto mon orèng ghi' odi' nempel, kalambhina nempel, sarongnga nempel, kodhungnga nempel, arlojina nempel, HP-na èbâk tekka' maka. Kenapa? Ghi' odi'. Kèng sampèyan mangkèn pon matè mayyit, jangan coba-coba nyambi engko' bân. Apa? Cuman sèttong, silakan sampèyan bawa. Apa itu? Kain kafan putih alias la. Besok kaulâ panjhennengngan entar ka kobhurân cuma dibungkus kain kafan putih, merana mayyit ka'dinto, apes mayyit ka'dinto kalau tidak memiliki ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naudzubillahi min dzalik. Mèlana sobung, kaulâ ta' nemmonè, molaè Patrang compo' kaulâ sampè' Malè Tanjung ka'dinto, ta' nemmonè mayyit nyambi HP, ta' nemmonè kaulâ. Pola bâdâ ka'dinto eman Android rè, kana' eman rè, eman. Ta' bisa. Kenapa? Karena sudah bilang, "Jangan coba-coba bawa aku," kata harta. "Cuman satu silahkan bawa, yaitu labun potè." Masya Allah. Nèka pamitan sè pertama. Pamitan sè nomor dua, pamitan ka sèra? Subhanallah, pamitan ka keluargana. Tèghâl ta' ponapa, pon. Tèghâl. Na'-kana' aghâjâ' ta' ponapa tèghâl. Sè penting seppo-seppo jhâ' aghâjâ' nè. Sampèyan aghâjâ', kaulâ aghâjâ' kèya, pas. Padâ, Pak, kènè, Pak. Ampon, ghi, terrossaghi, ghi. Pamitan sè nomor dua kepada siapa? Kepada keluarganya. Ngoca' mayyit ka'dinto di alam roh, ngoca', "Wahai keluargaku, wahai istri dan anakku, begitu cintanya aku kepadamu. Kalau kamu sakit, aku juga merasakan sakit. Kalau kamu bahagia, aku juga merasakan kebahagiaannya. Karena kamu memang belahan jantungku." Can sè mayyit. "Maka setelah aku terbujur kaku seperti ini, apa yang akan kamu berikan kepadaku?" Pangapora, bapak-bapak, ibu-ibu ka'dinto di alam roh oca'an sanèka, Pak. Manabi panjhennengngan pon pamitan bâgi, ibu-ibu di alam roh oca'an sanèka, "Eh, Mas, saporana, Kang. Empèyan mangkèn pon adhingghâl dhunnya, Kang. Manabi panjhennengngan ghi' odi', Kang, sampèyan sè orèp, panjhennengngan ghi' odi', kaulâ siap sareng panjhennengngan. Satu rumah, satu atap, bahkan satu kamar, aku siap dengan panjhennengngan. Kèng mangkèn panjhennengngan pon matè, berangkat dhibi' empèyan, ma' nyarè lako noro' empèyan." Masya Allah, ibu-ibu ta' setia pada waktu itu. Mèlana mon bâdâ ibu-ibu sè lakè' sèdhâ ngès-nangès noro'a, ta' osa tegghu'in. Èngghi carpak ghânèka pon. "Mas, ma' matè, Mas, ko' noro'a, Mas." Adhu, carpak ta' kèra ghânèka. Kenapa? Di alam roh pon ngoca', "Mas, silakan berangkat sendiri, ma' nyarè lako noro' bâ'en." Naudzubillahi min dzalik. Nèka mon sè matè sè lakè', ma' imbang, dâ' remma mon sè matè sè binè'. Dâ' remma ragit. Bâng jhughân, mon sè matè sè binè', biyasana marèng lakè' akting. Onèng akting, biyan. Nangès santa' biyasa. Mon santa' lekkas biyasana ghânèka, Bu. Ta' onèng lekkas napa, ghi? Èngghi binè polè, jhâ' bi' rèk-rèrèkan nangès, ghuru. Termasuk kaulâ palèng ghânèka termasuk. Pon, nèka pon. Penting ta' penting? Sè pertama, sè nomor dua ta' penting. Pamitan yang nomor tiga. Ka'dinto moghâ-moghâ panjhennengngan asa. Apa katanya? Nèka pamitan ka ibadahna kaulâ panjhennengngan. Ngoca' sè mayyit, "Wahai ibadah, alhamdulillah, ketika aku masih sehat, aku dikasih kekuatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk selalu sholat berjamaah di masjid, di musholla, ghi, zakat, puasa, haji, dan menyantuni anak yatim. Maka setelah aku terbujur kaku seperti ini, apa yang akan kamu berikan kepadaku?" Napa jâwâbbhâ sholat kaulâ panjhennengngan? Sholat kaulâ panjhennengngan langsung jawab, "Eh, mayyit, sampèyan ta' manabi kabâtèr. Setelah anak dan istri sampèyan, istri sampèyan dan suami kembali ke rumah, setelah harta panjhennengngan tidak lagi setia dengan sampèyan, kami ibadah diizinkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menyertai panjhennengngan sampai panjhennengngan masuk kubur, bahkan sampai menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala." Dhâddhi, anapa ma' noro' maso' sholat? Karena sholat ka'dinto yang akan membela dari adabnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, paghi' sè abhilâ kaulâ panjhennengngan bânnè orèng. Èngghi, tapè ibadahna kaulâ panjhennengngan masing-masing. Moghâ-moghâ ibadah kaulâ panjhennengngan, khususnya sholatta, moghâ-moghâ ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Pas bâdâ partanya'an, cè' rajâna, "Kèyaè, sholat sè kadhi ka'dimma, Kèyaè, sè bisa abhilâ? Sholat yang seperti apa yang nantinya bisa memberikan manfaat kepada umatnya, kepada orangnya? Apa semua sholat?" Nèka pertanyaan kodhu èjâwâb. Jawabannya pertama, Solat sè bhâkal abhilâ kaulâ panjhennengngan sèttong, èngghi ka'dinto solat sè ngangghuy èlmo. Masya Allah. Anapa kèya pola? Oh, èngghi jelas. "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatul la tuqbalu." Mon bâdâ orèng ibâdâ, ibâdâ ponapa bisaos, zakat, puasa, haji, bi ghairi ilmin, ta' ngangghuy èlmo, a'maluhu mardudatul la tuqbalu. Maka ibâdâna, solatta ètolak, ta' ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillahi min dzalik. Mèlana kaulâ panjhennengngan Islam ka'dinto kabbhi bâdâ èlmona. Jangankan solat, pangapora, aghâbây jhâjhân ghellâ' bâdâ èlmona, bertetangga ada èlmona, keluarga terro harmonis bâdâ èlmona. Èngghi, malè ta' tokaran malolo keluarga, bâdâ èlmona, èbukka'ana bhunten èlmona nèka? Èbukka' ghi. Panjhennengngan coba ngolatè, orèng-orèng sè andi' èlmo, kèyaè, ta' kèra tokaran. Coba panjhennengngan coba, empèyan pernah onèng tokaranna kaulâ? Apa? Ghi ta' onèng polana jhâu pola. Ta' onèng mon semma', bâ-ghârâbâk. Tapè jhât bâdâ èlmona, para rabu. Kaulâ acarèta mangkèn nèka carètana èlmo, èbukka' èlmona. Malè keluarga harmonis ta' tokaran, ka'dinto ternyata ada ilmunya. Dâ' remma dhimèn carèta. Ollè carèta ghi? Nèka carèta èlmo nèka, carèta èlmo. Pon, Masya Allah, para rabu, dhimèn nèka bâdâ na'-kana' mondhuk. Ollè 7 taon mondhuk, pon kètab, pon pènter, èolok, ètèmbhâlâ sareng kèyaèna. Dâ' na', Cong. Na', Cong, bân kan morèd engko', Cong. Èngghi, Kèyaè, ponapa? Bân la 7 taon mondhuk, Cong, è dinna'. Èngghi, Kèyaè. Alhamdulillah, Cong, bân èlmona la cokop. Molè, Cong. Molè la, sebarraghi èlmona ka masyarakat. Insyaallah, Kèyaè. Tapè ko' pessen, Cong, mon bân la molè, dhuli kabin, yâ. Dhuli nikah, mon ta' dhuli nikah, bahaya. Gangguan rajâ satèya rè, Cong. Cè' rajâna. Pon dhuli nikah. Èngghi, Kèyaè, insyaallah. Ampon molè, pamitan, salaman ka kèyaè, ghi pamitan pas palèman. Palèman, singkat cerita, sampè' è compo' ngabâlâ ka èbuna, "Bu, abdhina ka'dinto ampon palèman dâri pondhuk, Bu. Tapè pessenna kèyaè, soro ceppet nikah." "Bâh, iyâ dâ' remma, Cong, la andi' calon, Bun." "Ta' kèra, Bu, kaulâ jhâ' rèng è pondhuk malolo, ta' cem-macem, ghu ta' andi'." "Èsarèyaghina, yâ." "Èngghi, yâ, torè, Bu, ngèrèng ajunan." Cèna ana' pondhuk ka'dinto. Akhèrra ka'dinto pas na'-kana' èsarèyaghi sareng èbuna. Èbuna pas istikhara, istikhara pas teppa' bâdâ na'-kana' binè', pas èpènta ènikah. Pon ghi, singkat cerita. Nèka èlmona keluarga malè ta' tokaran. Pon, akhèr para rabu, ghi nyamana keluarga tettep dâ' remma, dâ' remma, akhèr pas tokaran. Ollè sataon sè santrè ka'dinto bân binèna tokaran. Tokaran ka'dinto, para rabu, sangkèng peggella. Mon rèng lakè' nèka, para rabu, mon peggel kèbâ lan-jhâlânan molè èlang, pon. Kèng sè binè' cekka', anu. Pokok ko' cè' peggella, dâ' remma, dâ' remma. Akhèrra sangkèng cè' peggella sè binè' pas maso' kamar. Maso' kamar, èkoncè, pas ngoca', "Malam ini libur." Oh, adâ', Pa'. Nga'-nga'an, Pa', rèng lakè' kènè-kènè. "Malam ini libur." Adâ' sè lakè'. Tapè sè lakè', para rabu, cè' rèng na'-kana' pondhuk andi' èlmo. Tennang. Dinah la, ma' èkancèng, marèna èbukka' dhibi', insyaallah. Nèka mon ana' pondhuk pèdè, para rabu, mon orèng andi' èlmo pèdè. Dinah la ma' èkancèng, marèna èbukka' dhibi'. Insyaallah sanèka. Napa, Bu, sè lakè' sè binè' pon maso', èkoncè, pas dung-tèdungan, pon. Ta' ngurus ko' la. "Malam ini libur." Pon. Sè lakè' dâ' remma, è lowar compo', è lowar kamar, ngala' korsè. Sè lakè' ngala' korsè. Bâdâ remma korsèna, apa èantemmaghi ka labâng kamar? Bhunten. Èangka' korsèna, èsabâ' è adâ'ân labâng kamar sè korsèna. Marè sanèka sè lakè' ju'-toju'ân. Ju'-toju'ân ngala' kètab. Kètab sè lambâ' èkala', ollèna mondhuk èkala'. Pas èbâca, èbâsanta', marè ngèdhing sè binè'. Faslun, fasal pertama. Mon bâdâ orèng binè' ngabâs ka sè lakè', ghânjhârânna padâ bi' ngabâs Ka'bah. Wuh, can sè binè' ngabâs Ka'bah, kana'. Umroh larang, rè. Kan bângo' ngabâs rèya. Tapè jhâ' gengsi ko' kadhung èkancèng la. Kadhung ko' ngoca' libur malam ini. Can sè lakè' ma' ta' kalowar. Ta' pa-apa la, sabbhâr bhâi, tenang. Fasal kedua, mon bâdâ orèng binè' nyèyom ka sè lakè', ghânjhârânna padâ bi' nyèyom Hajar Aswad. Wah, ma' jhân tèngghi rèya. Penasaran sè binè' rèya. Kalowar apa enjâ', kalowar apa enjâ'. Kèng ta' nyaman, kèng ju'-toju' pon, è adâ'na kasor pon. Dâ' remma rèya, apa bâdâ polè, mana? Sè nomer duwâ' kan, mon bâdâ rèng binè' nyèyom ka sè lakè' padâ bi' nyèyom ghânjhârânna Hajar Aswad. Masya Allah. Hajar nèka bâto, Aswad celleng. Sè lakè' pajhât celleng. Oh, Aswad ongghuwân kènè, pon. Masya Allah. Kèng ta' kalowar, kèng pennengnga, ghi. Bâtek polè pasal pamungkas, pasal ketiga. Mon bâdâ orèng binè' mènta kaadâ' ka sè lakè' ghânjhârânna padâ bi' hajji. Ta' kellar pon sè binè', èbukka' krettek, "Kang, ko' terro hajji kèya, Kang?" Alhamdulillah, pas bân malem hajji ka'dinto. Alhamdulillah, Masya Allah. Nèka ènga'an jâ'-ghâjâ'ân, tapè nèka asli, lho. Mon ta' parcajâ, coba dhâggi' sampèyan. "Kang, ko' hajji yâ, Kang, yâ?" Insya Allah ta' kèra tokaran. Masya Allah. Bân malem hajji ka'dinto. Alhamdulillah. Pon, pokok kodhu bâdâ èlmona. Ngènom kaadâ' ghi? Bâlka', Bu. Ghi' siap terros? Alhamdulillah. Tèngghâl pokok sampèyan ngoca' terros, terros, terrossaghi nè, Bu. Insyaallah. Pon, marè sanèka. Pokok kabbhi ka'dinto dalam Islam bâdâ èlmona. Napa polè solat sè ghellâ', abâli ka solat. Kabbhi bâdâ èlmona. Mon sobung èlmona ètolak ta' ètarèma. Mèlana dhimèn ka'dinto para bu kaulâ senneng nè, bâdâ carèta, bâdâ rèng carèta kan. Bâdâ carèta è sèttong dhisa. Bânnè è Krajan, bânnè è, apa, Tanjung, bânnè. Bâdâ sèttong dhisa ka'dinto orèngnga budhu kabbhi. Sobung kèyaèna, ghi, ta' andi' kèyaè, ta' andi' ghuru aghâma, ta' andi' ustad, budhu kabbhi. Kèng bâdâ orèng sèttong termopenter. Ghi, mon ca'na Madhurâna rèng termopenter nèka napa, Bu? Nol meken nol. Èngghi, nol meken nol, ghi. Sobung nggak tao nol meken nol, ghi? Nol meken nol. Jâwâna napa nol meken nol niku? Napa mon jâwâbânna? Nil meken nil. Èngghi, bânnè, ghi? Nol meken nol. Pokok bâdâ orèng termopenter. Ngoca' sanèka orèng nèka, sè termopenter nèka. "Eh, masyarakat dinna' rèya, kabbhi rèya, dâ' remma mon molaè dhâggi' abân dhibi' rèya solat maghrib berjamaah." Èjâwâb bi' orèng sè RT, "Mas, empèyan nèka ma' ngajhâk solat maghrib berjamaah, Mas. Ghi' onèng empèyan èlmona solat maghrib berjamaah ka'dinto?" "Oh, ghâmpang èlmona pèra' sèttong." Ajâwâb, cè' la termopenter nyamana. "Ghâmpang èlmona solat maghrib berjamaah coma sèttong. Apa? Sè penting makmum noro' imam." Marè la. "Bâh, pèra' jârèya?" "Iyâ, makmum noro' imam." Kan enga' sè bhendher nèka. Tapè mon èpraktèkaghi, mon ta' andi' èlmo, bahaya kan, Bapak. Èngghi akhèrra karna padâ budhuna, sè penting makmum noro' imam. Ampon maghrib. È radio bâdâ adzan, "Allahu Akbar. Allahu Akbar." "Maghrib, maghrib, maghrib. Ayo, ayo, bhâreng kabbhi." Langghâr anyar kala nèka. Ghi, langghâr anyar ghi' bhâghus. "Ayo, ayo, kabbhi, kabbhi." Ka'emma bârâ' kanto, kanto ghi. Oh, kanto bârâ'. Ghi pon. Èpraktèkaghi, mon ta' èpraktèkaghi, ta' saè nè. Ampon, sè termopenter dhâddhi imam. Ghi, jhâ' nyamana rèng termopenter. "Ayo, ayo, baris, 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 baris." Biyasana orèng abhâjâng, mon abhâjâng napa kadâ'? Iqamah, èngghi. Bu, tokang syutingnga bingong sakalè nèka, pon. Jhâ' ghulâ kanto, pinda, adâ' bingong. Marèna kalau pinda kanto marèna. Dina bingong, ya. Ampon akhèrra dâ' remma. Biyasana orèng kan iqamah, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," dan sebagainya. Nèka bhunten, padâ budhuna, akhèr sè nol meken nol, apidato kadâ', calon imam. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak dan saudara-saudara sekalian, ibu-ibu, sebentar lagi kita akan melaksanakan salat maghrib berjamaah. Salat maghrib berjamaah ilmunya cuma satu, yaitu makmum ikut imam. Setuju?" "Setuju." Oke, pon. Ma' bâdâ salat nga' nèka nèka. Ampon adhep dâ' bârâ'. Siap, ya? Padâ bi' engko', ya, kabbhi, ya? Ayo. Allahu Akbar. Ya, ayo. Allahu Akbar, kabbhi, Allahu Akbar. Marè sanèka para rabu pas maca sorat Fatihah. Biyasana Fatihah nèka mon sala kan bahaya, bâdâ èlmona, ta' sabhârângan. Orèng maca Fatihah nèka bâdâ èlmo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nèka, nèka bacaan ka'emma nèka. Nèka namanya Syekh Mahir. Ghi, sè maca è ka'emma? È Mekka mangkèn. Nèka enten Fatihah sala ta' apa, pokok jhâ' bâdâ budhuna. Fatihah sala ta' ponapa, sobung masalah. Akhèrra sorat sobung masalah, ruku' sobung masalah, i'tidal sobung masalah, sujud bâdâ masalah. Napa masalana? Sokona imamma èntarè ngèrèngè. È kanto teppa' sujud kanto. Ngèrèngè sajân aghuli, ghâliyâ'. Ghellâ'-ghellâ' moncol pèkkèr, "Dâ' remma carana orèng bhâjâng mangèrèngè." Moncol, akhèrra sobung pèkkèran polè, "Oh, dâ' iyâ bhâi, tempakaghi bhâi ka budi sè nyaman." Niyatta mangèrèngè, jeddhât teppa' makmum sè partama. Can makmum sè partama, ghellâ' can pengumuman, makmum kodhu noro' imam, berarti solat bâdâ gerakan nendang berarti. Langsung nyendang polè ka budi, jeddhât kennèng polè, kennèng polè. Sè kennèng polè, ma' bâdâ kèrèman tendangan, deh. Nendang polè ka budi, jeddhât-jeddhât, sè terakhir posang, "Ko' nendanga sapa ko' rèya?" Posang nendanga sapa, akhèrra sojud ngadhep ka tèmor. Jeret, langsung nendang polè ka bârâ', jeddhât, jeddhât, jeddhât. Imamma ongghâ èpacerapat, ghâgghâr KO imamma ka'dinto. Alhamdulillah. Jhâreng KO. Ka'dinto para rabu, kenapa? Kalau solat nggak ikut Rasulullah, ta' andi' èlmo. Mèlana pangapora, potra-potrè kaulâ panjhennengngan, jangan sampai kita tinggalkan besok setelah kita mati dalam keadaan bodoh, apalagi bodoh ilmu agama. Nèser mon bâdâ keluarga nèka pas ta' andi' èlmo agama, ngajhi ta' bisa. Coba panjhennengngan tengngerrèn. Bâdâ keluarga. Bhidhâ kan, Bu? Bâdâ keluarga sè sèttong andi' èlmo agama, sè sèttong ta' ngartè èlmo agama. Coba panjhennengngan. Dhi' ka'emma kèya mon nengngerrèn. Coba, mon bâdâ keluarga, panjhennengngan tèngghu. Mon bâdâ sè andi' èlmo, ta' andi' èlmo. Anapa? Mon pon bâjâna salah satu keluarganya bâdâ sè sakaratul maut. Coba panjhennengngan tengngerrèn. Mon orèng sè andi' èlmo, bapa'an kan pon ta' bisa pa-napa, Bu. Kabbhi kaulâ panjhennengngan ngalamin ka'dinto bâgiyân. Tapè mon pottrana andi' èlmo bisa ngajhi, ngala' Yasin. Ghi ngala' sorat Yasin, entar ka bapa'an, pas semma' ka kopèng ka'dinto, ngajhi. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Anapa polana? Bi' Kanjeng Nabi ma' soro maos Yasin. Nèka rèng NU kabbhi, insyaallah. Ghi, anapa polana bi' Kanjeng Nabi ma' soro maos Yasin di dekatnya orang yang sakaratul maut? Anapa? Masya Allah, para rabu. Diteliti oleh kedokteran, ilmu, ternyata orèng ka'dinto mon pon sakaratul maut, seluruh anggota tubuhnya sudah tidak berfungsi. Kakinya sudah tidak bisa bergerak, tangannya tidak bisa bergerak, matanya cuma ke atas, tak bisa nèngghu, kabbhi tak bisa. Cuman sèttong alat tetep berfungsi. Napa? Pangapora kopèng. Kopèng ka'dinto, para rabu, manabi ghi' ta' sakaratul maut, biyasa mèreng. Mon pon sakaratul maut, sajân tajem, sadhâng mèreng. Mèlana mon bâdâ orèng sakaratul maut, pas ana'na è semma'an ngoca', "Eh, marèna mon pa' la matè, warisan dhuli bâgi." Langsung mèreng, mon pon mèreng nga' ghânèka jhân nga'-nga'an, "Ma' pèra' adâ' iyâ ana'na ko'." Naudzubillahi min dzalik, masya Allah. Èngghi mèreng, napa polè pas Yasin maso'? Yasin wal Qur'anil Hakim, maso' melalui telinga, pas maso' ka atèna, atèna pas ngoca' bapa'an, "Alhamdulillah, ya Allah, manabi abdhina dicabut detik ini, ya Allah, kami sudah pasrah kepada panjenengan." Kenapa? Anak-anak kami sudah memberikan bacaan Yasinnya. Subhanallah. Pas bapa'an, "La ilaha illallah," pas mèsem bapa'an. Amin, husnul khotimah, amin ya rabbal alamin. Coba panjenengan bâdâ sèttong keluarga, ghi, pas ta' andi' èlmo sakalè, napa polè ngajhi ta' bisa, naudzubillah. Bapa'an, napa? Èntarè, ana'na sè nè'-binè' nangès kabbhi. "Pa', Pa', dâ' emma pon, Pa', jhâ' èdina ko', Pa'." Adhu, adâ' la. Ta' bisa. Sè lakè' dâteng, ana'na sè lakè'. Wuh, nyemma', nyemma', jreng. Obu'en konèng, jrok. Obu' konèng, atatowa, ngoca' è adâ'na. Bânnè maca Yasin, bilâ pa' sè bengka' rè. Naudzubillahi min dzalik. Ka'dinto para rabu, mon orèng sampè' ditinggalkan anak-anak kita dalam keadaan bodoh, apalagi bodoh ilmu agama. Naudzubillahi min dzalik. Mèlana kaulâ panjhennengngan dengan semangat Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Torè pottra-pottra kaulâ panjhennengngan, kalau memang mau mencontoh Nabi, pertama Nabi ka'dinto manabi solat bâdâ èlmona. Ya apa kèya ilmunya? Dohir batin. Kaulâ terrangaghi, mon sè dohir, cokop orèng Islam ka'dinto kodhu ngajhi Safina, onèng apa yang membatalkan solat, bagaimana rukun solat, bagaimana syarat-syaratnya solat, dâ' remma carana takbir, dâ' remma carana ruku', dâ' remma carana i'tidal, dâ' remma carana sujud, ka'dinto dipelajari secara lengkap. Nèka sè dohir. Lah, manabi sè batin dâ' remma, Kèyaè? Atèna Kanjeng Nabi ka'dinto pernah diterangkan oleh rajina Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Ghi, Sayyidah Aisyah dhâbuna sanèka, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhadditsuna wa nuhadditsuhu, wa idza hadaratis shalah ka'annahu lam ya'rifna wa lam na'rifhu." Napa ma'nana? Bisa? Kana Rasulullah, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yuhadditsuna wa nuhadditsuhu. Beliau sering berbincang-bincang dengan kami dan kami sering berbincang-bincang dengan beliau karena beliau adalah keluarga besar kami. Tapi fa idza hadaratis shalah, ketika salat dilaksanakan oleh Rasulullah, ka'annahu lam ya'rifna, seakan-akan dia gak pernah kenal saya dan kami tidak pernah kenal Rasulullah. Ma'nana napa? Rasulullah ka'dinto manabi ampon salat, atèna sè asalla enga' kabbhi, pas loppaèn sè enga', sè èkènga' coma sèttong, sè ètoju coma sèttong, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Persis padâ bi' bhâjângnga rèng Tanjung. Sè asalla loppa, mon pon bhâjâng enga' kabbhi. Èngghi. Coba praktèkaghi panjhennengngan, dhimèn nèka bâdâ orèng binè' entara kolemman. Onèng kolemman, Bu? Onèng, Bu? Entar bubu, entar kolemman. Bâdâ kamantanan, kol 2 sè lakè' walimatul urus, lem-malem sè binè' entara kolemman. Entar kolemman, bâdâ sè kaposang. Ghi, bâdâ kasingsal namanya. Kaposang. Napa? Bros. Onèng bros? Kemiti sè bâdâ hiasna, ghi, Bu, ghi? Jaman lambâ' kan. Napa rèng binè' nèka pajhât rèng binè' ka'dinto, Bu, sering menampilkan barang-barang yang aneh. Walaupun kecil, harus orang memandang. Rèng binè' sanèka, mon bâdâ andi' sè anyar, kodhu tampil, kodhu orèng laèn tao. Conto, ta' parcajâ sampèyan. Rèng binè' ka'dinto mon andi' kodhung anyar. Bânnè emmas, kodhungnga anyar. Biyasana mon entar ka muslimatan, mon dâteng di-budi. "Assalamualaikum," berkor-kor-koran. Ghâtel apa bhunten, Bu? Enten ta' ghâtel, anapa? Ya' kodhung engko' Safia, rè. Ya' kodhung engko' Rin Collection, ya. Maka bâ'na kodhu tao, rè, sè bhâghus, masyaallah. Lah, ka'dinto bâdâ orèng entara kolemman, kemitina èlang, ebrossa èlang. Ayo posang, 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 posang. Sè lakè', "Apa, Dhi'? Bâdâ apa, Dhi'?" "Ebros, Mas, èlang, Mas. Engko' ta' ngaghus bros, ta' pèdè ko', Mas." Can sè binè', sè lakè' rèng santrè, rèng pènter. "Dhi', ma' cè' posangnga bâ'na, Dhi'. Bâdâ carana." "Arapa, Mas?" "Coba bhâjâng kaadâ'. Coba bhâjâng kaadâ'. Jhâ' susu entar kolemman. Bhâjâng kaadâ'." Pèkkèrra sè binè', "Oh iyâ, mungkin kalabân bhâjâng, bâdâ barokana bhâjâng, pas bisa katemmo." Ampon kala' wudu, bhâjâng kaadâ' sè binè'. Allahu Akbar. Molaè Allahu Akbar, pèkkèrra ka bros. Puh, ghellâ' engko' marè bhâjâng asar, mandi. Marè mandi, bukka' kalambhi. Marè bukka' kalambhi, ècantellaghi kalambhi. Pola bros cekka' è dissa' pola rè kalambhi rèya. Marè dâ' iyâ ko' pas kalowar, marè kalowar pas messot polè sampè' maghrib satèya rèya. Masya Allah, persiapan ko' ngessot dan pola rèya. Akhirnya, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Entar ka jeddhing, bhender, ebrossa tekaè' ka kalambhi ghânèka. Lah, nèka mon bhâjâng ghânèka, berarti bhâjângnga cap kemiti ghânèka. Ngghi, masa' bhâjâng mèkkèrè bros molo. Kènè bhâjâng cap kemiti nawa. Kanjeng Nabi bhunten, baru mon pon dâpa', Allahu Akbar. Kabbhi loppa. Istri selamat tinggal, anak selamat tinggal, keluarga, harta selamat tinggal. Yang aku tuju, yang aku ingat cuman satu, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Loh, ka'dinto para rabu mon solat kadhi ka'dinto, nèka insyaallah kaulâ panjhennengngan ampon mampu sedikit demi sedikit nèro Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pon nèka masalah bhâjâng. Pon, jhâ' nya'-bânnya' masalah bhâjâng. Nomor 2. Nomor 2, Kanjeng Nabi ka'dinto orèngnga sehat. Èbukka'ana bhunten, sehatna Kanjeng Nabi ka'dinto. Kanjeng Nabi nèka sehat, sampai diteliti. Ternyata Kanjeng Nabi ka'dinto, para rabu, Kanjeng Nabi sampai beliau wafat, èpondhut sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto kesehatannya masih terjaga sebenarnya. Sehat Kanjeng Nabi. Ki, anapa? Dibuktikan oleh ulama-ulama dulu, ternyata sampai umur sekian, kolè'en ka'dinto ghi' kenyal, ghi' elastis. Mon ètekket, tek, tek, langsung abâli. Tandhâ-tandhâna rèng seppo, andi' panyakè', mon pas ètekket, jrek, ta' abâli, ghuru tè-ngatè, pon. Ngghi. Tek, nèka Kanjeng Nabi bhunten, ghi' akan tek abâli sini. Nah, nèka masyaallah. Nèka berarti Kanjeng Nabi, kenapa kok Nabi sehat? Nèka rahasiana pas èbukka', èselidiki sareng orang-orang Islam sama ulama-ulama dibandingkan dengan ilmu kedokteran. Masyaallah, ternyata Kanjeng Nabi ka'dinto bisa sehat karena beliau ka'dinto adalah rajin sholat tahajud. Èolangana polè, sehatta Kanjeng Nabi ka'dinto karna rajin sholat tahajjud. Bâdâ sè tahajjud neng kanto? Ibu-ibu tahajjud ngghi? Alhamdulillah, moga-moga kalabân barokana pangajiân kabbhi malaksanakan sholat tahajjud. Tapè kaulâ yakin, insyaallah, mon rèng Tanjung kabbhi mengkol duwâ' jâgâ. Insyaallah, entar ka Jeddhing. Ih, dâri Jeddhing tèdung polè. Bhunten, ollè barokana pangajiân, insyaallah sholat tahajjud. Anapa ma' tahajjud? Èbukka' mangkèn. Nèka ilmu kesehatan. Kanjeng Nabi sehat. Orèng sehat ka'dinto, jasmani, jasmani, bânnè pèkkèran, jasmani. Orèng sehat ka'dinto tandhâna bâdâ duwâ'. Tanya'aghi ka dokter, pola bâdâ dokter. Pertama, pangapora ghi, pangapora. Pa'-dâpa' soko ka'dinto nèka anga'. Pangapora ka'dinto. Pa'-dâpa' soko ka'dinto dalam keadaan hangat. Ètegghu' anga'. Tekka' nga' mangkèn lep-cellep, ètegghu' anga'. Nèka rèng sehat. Coba tegghu' kabbhi. Mon bâdâ sè kacep, dhuli molè. Para' ghânèka berarti, Bu. Pa'-dâpa' nèka anga', baru. Sèttong. Sè nomer duwâ', napa sè nomer duwâ'? Aliran darah ka'dinto lancar. Mon orèng sudah mencapai ka'dinto, pa'-dâpa' selalu anga', aliran darah lancar, ka'dinto orang sehat secara jasmani. Lah, dâ' remma carana kèyaè bisa mendapatkan ka'dinto? Ternyata ka'dinto bisa didapatkan dengan sholat tahajjud. Tapè carana bâdâ carana. Ngghi, èbukka'a carana ghi. Ngghi, pon, pertama. Nèka, moga-moga kaulâ panjhennengngan èpakowat, ghi, èpakowat, èberri' hidayah sareng Allah, bisa ngalakonè sholat tahajjud. Amin ya rabbal alamin. Dâ' remma cara, panjhennengngan manabi ampon bhungo. Napa bhungo nèka? Jâgâ. Ghi. Kol 2. Kol 2 sampèyan bhungo. Jrek. Pangapora, pangapora, sampèyan jhâ' langsung ajhâlân. Langsung jhuko', pas langsung ajhâlân. Ampon, nenneng è pèngghir kasor. Lah, ka'nèka. Berapa lamanya? Lamanya ka'dinto, ukurannya du'a nèka. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Pas ajhâlân. Boh, bâdâ rahasiana, boh. Kenapa, anapa kèyaè ma' soro kan? Kanjeng Nabi kan, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur." Ka'dinto para rabu, selain du'a, ternyata ampon èselidikin. Anapa Kanjeng Nabi ma' du'a, ma' è pèngghirra kasor dhimèn? Ternyata ka'dinto, manabi orèng ka'dinto jâgâ tèdung, pas langsung ajhâlân, insyaallah dhing tabrinding. Èngghi. Jâgâ pas dhing. Kenapa ma' dhing tabrinding? Napa bahasa Indonesia dhing tabrinding nèka? Dhang tabrindang nèka. Ngghi, dhing tabrinding nèka pon, dhing tabrinding sanèka. Anapa ma' bisa dhing tabrinding? Karena urat saraf, urat saraf yang ada di otak ka'dinto masih belum dialiri oleh darah. Darah ghi' ta' dâpa'. Jâgâ, moro ghi' ta' dâpa' pas ajhâlân, dhing tabrinding. Makana èokor bi' Kanjeng Nabi, baca du'a kadâ', "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi." Abitta bacaan ka'dinto nèka samè dengan berjalannya darah ke saraf-saraf otak. Crek, dâpa'. Makana marè sanèka pas ajhâlân, ya. Ajhâlân ta' dhing tabrinding, biasa, tenang, mon. Sampè' panjhennengngan sampè' kama, è jeddhing, jhâ' langsung raop. Jhâ' langsung mandi, langsung, bhunten, bâdâ carana, dâ' remma. Mandi dulu, tapi mandi ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka menyehatkan dan insyaallah akan menghindarkan orang dari stroke. Èngghi, dâ' remma kèya carana, nèka carana. Dhâddhi sè èsèram soko kanto kadâ'. Sè kanan, telapak kanan, sèttong, duwâ'. Bettès kanan, bettès kiri, paha kanan, paha kiri, bâgiyân adâ', bâgiyân budi, pas marè sanèka nèka. Bâu kanan, bâu kiri. Lastarè bâu kanan, bâu kiri, diam 10 detik. Nah, bâdâ rahasia, ma' diam 10 detik, kèya bâdâ napa? Nyèrèng èterrangaghi nè polè. Kenapa Kanjeng Nabi ma' soro nyèram dâri kèya? Ka'dinto, para rabu. Ternyata suhunya manusia itu panas. Suhuna kaulâ panjhennengngan è dâlem ka'dinto pasti panas. Nèka mèlana mon bâdâ orèng bi'-dhibi'ân cellep, coba duwâ'ân. Kan bisa napa? Anga'. Mon jhân bânnya' sajân anga'. Kenapa? Manusia suhunya panas. Lah nèka para rabu, mon bâdâ orèng maso' ka jeddhing, ghi, suhunya panas è dâlem, pas orèng ta' patè sehat, langsung èsèram, brek sanèka, nèka padâ bi' nyèram kembhâng kol 12 sèyang. Napa yang terjadi? Alum, ghâgghâr kembhâng nèka. Lah nèka terjadina stroke è ka'dinto. Bâdâ orèng maso' ka jeddhing, langsung èsèram, ta' kowat karna panas è dâlem, langsung geblak. Can orèng labu è jeddhing pas stroke. Ongghuna sala mandhina ka'dinto. Nèka bahaya, bro. Anapa sareng Kanjeng Nabi ma' soro dâri bâbâ? Nèka panassa èangka' kaadâ'. Nèka èlmona Kanjeng Nabi. Èangka' kaadâ', angka' ka attas kaadâ'. Angka', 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 angka'. Dâpa' kanto mèlana soro neng-enneng 10 detik, rassa'aghi. Panjhennengngan dhâggi' coba. Sampè' ka'dinto selesai, neng-enneng 10 detik. Nèka kalowar panas. Panas, kalowar serreng. Ta' parcajâ dhâggi' buktikan. Lah nèka mon polo 10 detik lastarè, ka'dinto habis panasnya, pas èsèram kabbhi ka'dinto. Ka'dinto bisa menyehatkan. Masya Allah. Nèka karena stroke nèka paling bahaya baru. Jadi stroke ka'dinto tidak hanya makanan, tapi kadang-kadang karena salah mandinya. Salah mandina ka'dinto entar ka jeddhing, pas moro èsèram, ka'dinto berbahaya. Ka'dinto Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam orèng sehat, cè' sehat. Masya Allah. Mèlana sampè' orèng barat ka'dinto ghetton. Ghi, bânnè orèng bârâ'na bânnè, orang barat, orang-orang yang bukan Islam nèka dilihat, oh, ternyata nabinya orang Islam yang namanya Muhammad itu adalah manusia tersehat di dunia. Subhanallah, kan. Nabi nèka kaulâ panjhennengngan sehat, maka kaulâ panjhennengngan juga harus hidup dalam keadaan sehat. Moga-moga kaulâ panjhennengngan kabbhi yang hadir pada kesempatan kali ini, keluarga kaulâ panjhennengngan kabbhi bisa cinta ke Rasulullah, mahabbah dâ' Rasulullah, pas ollè syafaat Rasulullah, dan akan bersama-sama menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Ala hadiniyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Salatan tunjina biha ya Allah min jami'il ahwali wal afat, taqdi lana biha jami'al hajat. وتطهرنا ترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. إنك على كل شيء قدير. اللهم يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية، صل على سيدنا محمد خير الورى سجية، واغفر لنا يا ذا العلا في هذه الليلة برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما يا الله، واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما يا الله. ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، إنك أنت الوهاب، إنك أنت الوهاب يا الله. اللهم نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعمل لا يرفع ودعاء لا يسمع. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ومن شرك والنار. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا ورزقا حلالا طيبا مباركا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا رب العالمين. يا رب جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله. اللهم اجعلنا وأولادنا وتلامذتنا وجماعتنا من أهل العلم والخير ولا تجعلنا ومصدر. يا غني يا حميد يا ودود أغننا بحلالك عن حرامك بفضلك عمن سواك. يا قاضي الحاجات ويا دافع البليات، اقض حاجاتنا من حوائج الدنيا والآخرة. اللهم يسر لنا زيارة مكة والمدينة والمسجد المبارك. اللهم اجعلنا من خيار أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصرنا في اتباع سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Qulillah, Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma ij'alna akhira kalamina minad dunya bi qawli la ilaha illallah. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir li ummati sayyidina wa farrij an sayyidina Muhammad, ya Allah. Allahumma ij'alna min khiyari ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ansurna fi ittiba'i sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa tanzi'ul mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha' wa tuzillu man tasha' biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ashrah sudurana bil Qur'an, wa zayyin akhlaqana bil Qur'an, wa jammil wujuhana bil Qur'an, innaka ala kulli syai'in qadir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi asraril Fatihah. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kurang lebihnya mohon maaf. Taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.